Tere ka minu poolt. Mina olen veel natukene, mul on veel arenguruumi, et ma ei kasuta neid peeneid pulte. Olen siis oma tööriista juures, milleks on siis laptop ja klõpsan siit. Ja ma täiesti nõustun eelpool kõnelejaga, et täna on olemas meil väga palju dokumente, mille sisu me ei tea ja mis tegelikult aitavad meid väga palju kaasa just selles, et me ei pea alati oma kogemust ise läbi kogema ja selleks suurt vaeva nägema, vaid me võime ka seda kogemust saada teistelt, kes on juba selle avastuse teinud ja sinna lisada juurde oma kogemuse. Ja siit ma liiguksingi edasi siis oma ettekandega, et mis on õpetaja digitaalne arengumapp ja mitte ma ei ole tõekuulutaja, vaid ma räägin ka jällegi oma kogemusest, mida mina olen kogenud, olen näinud ja mida olen siis koos õpetajatega avastanud. Tänases minu slaidi ettekandes või ettekandes tuleb juttu siis, mis see digitaalne arengumapp on. Milleks õpetajale digitaalne arengumapp ja kust ma selle saan, kui ma tahan seda võtta? Kas ma saan selle poest osta? Ja siin on mul selline tore õpetaja pilt ja siin ma kujutelmas näen ise ennast 20 aastat tagasi, kui ma olin üksinda oma mappidega, kui ma midagi kogusin, käisin koolitustel, siis ma kogusin nad sellisesse tõelisse paperkandjal mappi ja neid hakkas mul ühel hetkel kuhjuma ja olin oma mappidega üksinda ja ma ei saanud neid teistega jagada, sest need olid mul minu kirjutuslauasahtlis või siis riiuli peal. Et selles osas on mul väga hea meel, et aeg on edasi liikunud ja ma saan ka vaadata näiteks siin olevate õpetajate toredaid arengumappe ja sealt midagi ise enda jaoks õppida. Mis siis on digitaalne arengumapp? Et mina olen selline inimene, kes alati tahab mõistetes kokku leppida, et me räägiksime ühte keelt. Täna võime mõista ühe või teise definitsiooni all väga erinevalt selle sisu, aga kui me midagi hakkame kasutama, siis on väga hea, kui me lepime kokku, mis me selle all siis mõtleme, kas oma kogukonnas, oma võrgustikus. Ja tänases ettekandes ma tooksin siia digitaalse arengumappi definitsiooni, mis sündis meil luues õpetaja isteharidustehnoloogilistele pädevustele nende saavutamiseks tuleviku õpetaja koolituse väljatöötamise programmis. Mõtlesime selle peale, et kuidas ikkagi seda kogemust siis jagada, mis õpetaja on õppinud ja kuidas õpetaja saab jälle tagasi vaadata, mida ta on õppinud, mida ta on kogenud ja kuidas ta on edasi arenenud. Ja nii sündis selline definitsioon meil, et digitaalne arengumapp on mis tahes õppija poolt, seal hulgas ka siis õpilased, õpetajad, kasutusele võetud digitaalne keskkond, mis toetab tema professionaalse arenguga seotud tegevuste esitlemist ja reflekteerimist digitaalsel kujul. Ja siin on ka üks selline sõnapilv, et on, olen siis küsinud õpetajate käest, et mis sinu jaoks tähendab digitaalne arengumapp ennem kui seda definitsiooni on loetud, siis ikkagi tuleb siit välja, et õpetaja näeb, et see on jagamine, see on areng, see on analüüs, see on reflekteerimine, eeskuju, karjäär ja nii edasi. Nii et need märksõnad kõik iseloomustavad seda, mis siis digitaalse arengumappi all on mõeldud. Samas kui me räägime digitaalsest arengumapist, me räägime ka tegelikult personaalsest arengumapist. Et ka see mõiste on kasutuses siin meil kirjanduses või siis internetis ja jällegi see toob välja selle, et ka personaalne arengumapp ikkagi on siis defineeritud, et ta reflekteerib ja ta näitab siis tema loomingulisust, tema professionaalsuse kasvu. Ja selle sõnaga professionaalsus on
selline mul endal üks hea kogemus, et tegin ühte ettekannet, meil oli koolis konverents, kes on professionaalne õpetaja ja siis ma hakkasin mõtlema, et kas me oleme kokku leppinud, kes on professionaalne õpetaja meie koolis. Ja tõepoolest, meil on olemas täna erinevaid standardeid, on õpetaja kutsestandard, on veel kutseõpetaja kutsestandard, on haridustehnoloogilised pädevused, on kokku lepitud omal töökollektiivis, missugune on meie kooli õpetaja, hea õpetaja, aga kes siis on professionaal või keda siis nimetatakse professionaalseks õpetajaks. Ja leidsin jällegi hea abimehe interneti. Ja minu meelest on väga hea definitsioon professionaalsusele, et algaja on see, kes teab, kuidas tehakse ja professionaal on see, kes teeb ära. Ja veel on üks definitsioon, mida on väga palju kasutatud siin paralleelselt, et õpetajad on küsinud, et aga ma olen e-portfoolio teinud, et kas see digitaalne arengumapp on sama, mis e-portfoolio, siis ma ütleksingi jälle, et see on kokkulepete küsimus, et on siin kattuvusi, on erinevusi, aga see on see, kuidas siis oma vahel kokkulepitakse. Pigem minu jaoks e-portfoolio meenutab rohkem sellist esitlemise mappi, näiteks see on vist tulnud kunstnikelt, kes esitlesid oma maale, et neid laiemalt tutvustada, siis ka e-portfoolio minu jaoks on mingi selline esitluse map, kus ma tahan oma häid asju näidata ja tutvustada, aga digitaalne arengumap siis pigem see, mis näitab minu enda arengut, siis kas siis koolituse arengut, kas siis õpetaja arengut või siis mis tahes ka minu, millega ma hobidega tegelen, ka seda arengut. Nii et heal lapsel mitu nime, aga tuleks asjades kokku leppida. Ja minu enda jaoks on õpetaja digitaalne arengumap väga lihtne, et see on õpetaja lugu ja see on lugu tema teadmistest, mida ta teab ja kuidas ta areneb. Milleks siis digitaalne arengumapp on vajalik? Et kui ma siin eelpool ka natukene kõnelesin sellest, et ei tahaks käia ja tõendada oma arengut läbi suurte mappide, et kui ma pean kusagil siis oma kompetentsi tõendama, siis minu jaoks on väga oluline see, et ma saaks teda kiiresti jagada, et ma ei peaks pidevalt midagi paljundama, et ta oleks mul hästi mugav ja käepärane. Ja mõned näited siis. Et digitaalne arengumapp on siis kindlasti hästi oluline enda arengu jälgimiseks. Ja näha siis, kus ma olen olnud aasta tagasi, kaks aastat tagasi, et kui ma hakkan oma mappi tegema, siis ma mõtlen, et oi, et miks mul vaja, et ma nagu nii mäletan, mis ma tegin, et tuhkagi. Tänases infoühiskonnas, kus on informatsiooni nii palju, siis ma ei mäleta enam nädala pärast mitte midagi, et kui ma oma arengumappi vaatan, mis ma olen teinud, kus ma olen käinud, mis näiteid ma olen kasutanud, milliseid keskkondi kasutanud ja nii edasi, et siis on alati üllatust, ahaa, see oli ka, enam ei mäletagi. Teiseks on, nagu ka eelpool kõneleja Margus siin tõi välja, süstematiseerimiseks, et täna on hästi oluline süsteem. Ja selleks, et kiiresti selles suures virvarris oma asju üles leida, on hästi hea neid süstematiseerida oma arengumappi kaudu, kuhu ma siis kogun näiteks, millistel koolitustel olen osalenud, milliseid toredaid metoodilisi materjale olen leidnud, kasutanud, milliseid põnevaid keskkondi on olemas, et ma kiiresti ühe klõpsuga leian nad ülesse, sest tavaliselt on nii, et kui mul on olulist vaja ja kui mul ei ole süsteemi, siis ma kindlasti seda üles ei leia ja see võtab hulka aega jälle selle otsimiseks. Mul on endal üks väga hea kogemus sellest süstematiseerimisest, et ma olin nagu muff, et ise küsin, ise vastan, tegin endal ise sellise küsitlusformi, olin kogu aeg edas, kui aasta lõpus oli vaja kokkuvõtteid teha, et kus käidud, mida tehtud, milliseid koolitustel osaletud, siis nii kui üritus sündmus toimus, oli mul enda jaoks süsteem loodud, oli töölaua peale pandud see küsitlus, sisestasin oma selle sündmuse, olulise info ja aasta lõpus Exceli failis sain siis kohe kiiresti teha kokkuvõtteid. Et iga üks leiab oma süsteemi kindlasti ise, aga digitaalsed vahendid kindlasti toetavad seda.
Kogemuste jagamine on väga oluline, et kui ma tahan saada teistelt midagi, siis ma pean ka midagi vastu andma ja need õpetajate digitaalsed arengumapid on näidanud seda, et kui palju on üksteiselt õppida ja kui palju on midagi üle võtta. Et ma tooksin näite siin klassiõpetajatelt, et olin üks klassiõpetajate kogukonna algataja ja ühel koolitusel oli väga tore kuulata, kuidas üks õpetaja, kes koolitusel osales, ütles ühel teisele koolitajale, et ometi ma näen teid ka reaalselt, et ma olen kogu aeg käinud teie klassi blogis, ma olen kogu aeg sealt võtnud toredaid tööõpetuse võtteid ja näinud, kus maal te olete ja nüüd ma näen siis ka, kes te olete. Et see näitas seda toredat elamust ja kogemust, et tegelikult õpetaja vajab sellist metoodilist tuge teiselt õpetajalt ja et oleks siis kohe ühe klõpsu kaugusel tal kätte saadav. Ja selleks, et kogemust saada, peab ka ise seda kogemust jagama. Siin ma rääkisin ka natuke sellest enese esitlemisest, et vahel on vaja siis ennast kusagil tõestada oma kompetentse, siis on ka väga hea kasutada, et võib olla ka arengumapp, kus ma siis esitlengi oma paremaid artikleid, oma töid, oma õppematerjal, oma kursuseid ja kirjutan sinna juurde ka väikese sellise tagasiside, miks minu jaoks on see vajalik, miks ma seda kasutan ja alati on siis kellegil teisel sellest õppida. Ja samas ka oma professionaalsuse tõestamiseks, et oleme kasutanud Eesti haridustehnoloogilisi pädevusi, kes on sattunud sinna lehele registreerimine.koolitused.eoppe.ee. Seal on üks tore selline mudel, kus saab ise hinnata oma haridustehnoloogilisi pädevusi. Hindan ära, salvestan ära ja ma saan kohe PDF-kujul siis oma pädevustabeli, mis näitab, kus ma siis täna antud hetkel olen ja oleme kasutanud seda siis ära õpetajatega arenguvestluste läbiviimisel, et õpetajal on kenasti see ära kaardistatud ja järgmine aasta ta saab jälle selle sama ära kaardistada ja seal ta näeb oma arengud, kus ta on edasi arenenud, kus tal on kitsaskohad ja selle põhjal saab siis teha valikuid koolitusteks. Õppimiseks ja reflekteerimiseks, et see refleksioon on küll, ma tean, et paljudel on juba selline sõna, et sest ükski koolitus vist täna, mis on e-koolitus, ei alga sellega, et te peate ennast reflekteerima, aga eks ikka läbi õpetaja õpib ka õpilane ja kui olla aus, siis meie õpilased ei oska väga palju ennast analüüsida, ennast reflekteerida. Ja eks see ongi see, et kui õpetajalt nõutakse koolitustel ja pidevalt seda tuletatakse meelde, siis ta kindlasti viib oma kogemusega õpilasteni ja läbi selle siis õpivad ka jälle õpilased rohkem ennast reflekteerima ja analüüsima. Ja kindlasti neid näiteid võib tuua veel palju. Ehk siis kokkuvõtteks, milleks on vajalik see digitaalne arengumap, siis ma tooksin olulisemad märksõnad, et õpikogemuse jagamiseks, üksteiselt õppimiseks, võõrakogemuse omandamiseks ja ka siis sellest süsteemsusest, regulaarsest ja hästi organiseeritud tööst arvutivõrgus. Kust ma selle arengumapi siis saan endal? Ja kuidas luua omale siis see digitaalne arengumapp. Ma arvan, et enamus õpetajaid on sellised loovad ja kui neile anda ette üks ja ainus mall, et nüüd tee oma arengumapp sinna, siis ma arvan, et on need, kes seda kasutavad ja on kindlasti neid, kes tahavad olla loovad ja tahavad teha midagi erilist, midagi teistsugust, siis tänane interneti maailm ja Web2.0 vahendid võimaldavad luua tõepoolest erinevate vahenditega väga toredaid ja vahvaid arengumappe. Ja toon siis siin mõned näited ja teil on ka tänases selles uudiskirjas seal vahel need arengumappide töölehed, mida ma siin ka tutvustan ja mõned näited siin, mida ma ka siis kommenteerin, mida ma ise olen kasutanud, et
kõige populaarsemad tavaliselt ongi arengumappides, kui vaadata, kui õpetaja seda arengumappi loob, on siis ajaveebi keskkond blogi või siis WordPress, et kõige enam on kasutusel siiski need blogid, mida mina olen koolitustel kohanud ja ise internetis siis ringi surfates. Blogi on siis hea selle poolest, et kui mul on Google kasutaja konto olemas, siis ma saan väga hästi blogisse sisse logida, et ma ei pea eraldi kasutajakontot selleks looma. Ja sarnane on siis ka WordPress, aga WordPressi ma eelistaksin selle poolest, et kui mul on arengumappis mõned lehed, mida ma ei taha avalikustada ja avalikusele näidata, aga ma hoian seal oma võib-olla selliseid isiklikumaid dokumente ja asju, siis on võimalik mul WordPressis siis panna parooli alla mõned lehed, et ses suhtes on kasutaja enda valik, milleks ta selle arengumapi loob, kellele jaoks ta seda teeb ja kas ta tahab oma kogemust jagada ja kui palju ta tahab jagada. Siis kasutatakse ka arengumappideks vikisid, et siin oli Wikipeediast juttu, sarnaseid keskkondi on veel, kus saab luua ka siis õppematerjale ja oma arengumappe ja enam kasutusel, mida siis siin Eesti õpetajad kasutavad, on PBWorks, mis on ka siis väga mugav ja selline lihtne vahend siis enda arengumappi pidamiseks. Veel on olemas siis erinevad kodulehtede keskkonnad, mida õpetajad kasutavad arengumapiks ja üks enam levinud, mida kasutatakse, on Weebly. Ja Weeblit kasutatakse just sellepärast, et jälle oma lihtsuse pärast, et ta on tõesti väga lihtsaks tehtud ja oma hästi paljude võimalustega, kuhu saab panna siis videoid, pilte, linke, erinevaid failitüüpe ja nii edasi. Ja Google Sites, et kui Google konto on olemas, siis Googlis saab ka väga toredaid arengumappe teha, ka jälle selline lihtne ja mugav viis ja Google, kui sul on Google kasutaja olemas, siis saad kasutada ka ja integreerida kohe ka Google Docs või Form või mis iganes, et väga mugav on siis sellisel juhul kasutada ka Google Sites, kui Google konto on olemas. Minu jaoks on viimasel ajal olnud hästi suu või selline põnev avastus LivePinders, mis on nagu tavaline spiraalköiteline vahend, aga see on siis veebis. Ja seal on hästi palju toredaid näiteid seal LivePinderis, kus on siis loodud üle maailma toredaid e-portfoolio keskkondi. Ja hariduses on seal suur hulk, kus siis õpetajad on jaganud oma kogemust ja avaldanud oma neid digitaalseid mappe. Ja mõned näited siis õpetajate arengumappidest. Et siin on mul nüüd näide ühe õpetaja blogist, kes on siis teinud oma arengumappi selleks, et mitte paperkandjal saata siis oma tõendusmaterjale. Ta nimelt soovis kutseõpetaja kutset taotleda ja tegi siis selle arengumappi digitaalse, mitte paperkandjal. Ja siin on siis võimalus õpetajal ise siis lisada, mida ta täpselt eksponeerib ja siin on näha, et on tema CV, on eneseanalüüs, on koolitustest ülevaade, õppematerjalidest ülevaade, õppekavade arendusest, projektid ja koostöö, kutsevõistlused, tööd väljaspool kooli, minu õpilased ja tunnustused ja ka pildigalerii. Nii et kõike, mida ta soovib eksponeerida, seda ta näidata saab. Ja toredad on siin just need õppematerjalide ja siis projektide lehed, kus on siis jälle teistel väga palju õppida. Siin on ka osad lehed, mis ta on siis kinniseks jätnud, et teised sinna juurde ei pääse, on jaganud siis selle kutseõpetajaks saamisel siis selle komissioniga siis seda linki, et nemad näeksid siis kõike lehti, nii et alati ei pea kõike avalikustama. Siin on mul näide ühest õpetaja arengumapist, kes osales minu ühel koolitusel testide koostamine ja metoodika ja nagu siin on näha, et see kursus oli siis
39 tundi, ehk siis poolteist EAP-d ja on näha siis kõik need nädalad, mida ta tegi. Iga nädala juures oli siis ülesanne, kus ta pidi siis analüüsima enda töid ja teiste töid ja sellest on nüüd valminud tema metoodiline materjal, mille juurde ta saab alati tagasi tulla, alati saab täiendada ja alati saab midagi juurde lisada. Siin on näide nüüd ühest õpetaja arengumapist, mis on loodud siis Google Sites lehega ja ka jälle selline tore, kus on siis kirjutatud tema arenguvisioon, siivi, enesehindamine, haridus, kogukonnatöös osalemine, õppimisüritused, professionaalne areng, projektitöö ja nii edasi, et jälle selline kena arengumapp, millest on väga palju teistel õppida ja eriti huvitavad on just see õppematerjalide osa, kus siis jälle pääseb juurde teise õppematerjali juurde, mida õpeta on jaganud, mida saavad siis teised ka laiemalt kasutada. Siin on mul üks näide siis sellest laipindrist, millest ma rääkisin ja mis on nagu see köidetud mapp ja miks see keskkond mulle väga meeldib just sellepärast, et selles keskkonnas on ühele poole ma saan tuua mõne veebipõhise lehe sisse, näiteks õpilastega kasutamiseks, et mõne ülesande annan neile ja teisel pool nad saavad seda kohe lahendada, et ta on selline hästi paindlik ja selline hästi suurte võimalustega vahend. Ja siia ülesse tekivad siis digitaalse mappi, nii nagu paperkandjal on täpselt samasugused need vahelehed, et väga identne siis paperkandjal mapiga. Ja siin on nüüd näide siis õpetajat ühest arengumapist, et kes tuleb koolitusele tuleviku õpetaja, siis seal on eeltingimuseks, et koolitusele tulles peab tal olema loodud oma digitaalne arengumapp, sest kogu koolitus on üles ehitatud õpetajate haridustehnoloogilistele pädevustele ja kui ta käib läbi siis kõik need moodulid, siis tal on jälle olemas oma metoodiline materjal kogu koolituse käigust ja kui siin hommikupoolses ettekandes kolleeg siit Tšehist rääkis, et nemad jagavad seda koolituskogemust nii, et käivad üksteisel tunde vaatamas ja külas, siis meie koolitus on üles ehitatud nii, et õpetaja peab alati kõike seda proovima ja katsetama õppetöös oma õpilastega ja oma õpilaste tööd peab siia üles panema, et näha, et ta seda, mida ta õppis, on ka proovinud ja annab siis oma hinnangu sellele, kuidas see läks, kas see meetod sobis või ei sobinud ja miks. Ja seda saavad jälle teised kursuslased omakorda siis lugeda ja tutvuda. Mul on siin mõned näited veel, et kellel on huvi, see ettekanne läheb ka välja. On siis toredad näited koolitusel, mis on siis õpetajad juba loonud neid arengumappe ja näide ka sellest võrgustiku arengumapist, et ma tooksin jälle selle klassiõpetajate näite, et seal on olemas üleriigiline klassiõpetajate kogukond, kus siis on näha, et seal paremal menüüs tulevad siis kõikide maakondade klassiõpetajate kogukonnad ja maakondade klassiõpetajate kogukonnast on viited lingid siis õpetajate nendele arengumappidele ja nende klassi e-portfooliotele ja mappidele. Et kui ma olen klassiõpetaja, siis millist metoodilist materjali on mul leida siis internetis, kui ma oskan teda siis otsida. Kui nüüd oma arengumappi valida, siis on hästi oluline ka teada, et mille järgi ma siis valin. Et kõigepealt on siis keerukus, see oleneb siis kasutajaks, kui hea arvuti kasutaja olen, millise vahendi ma valin ja ma siin tõin ka välja siis ühe lihtsama, mis oli siis veebli ja blogi, et aga kui ma olen juba selline vingem kasutaja, siis ma võin ka valida keskkondi, kus ma saan juba siis ise mängida
ja selliseid keerukamaid keskkondi kasutada. Siis ülesehitus, et millisel kujul ma sooviksin oma arengumappi näha, et kas ma saan ka sinna ise valida, kus mul on sisukord on üleval all, paremal vasakul, et siis ma valin ka keskkonda selle järgi, et milline on see visuaalne pilt, mis mulle meeldiks ja kuidas ta toimib. Siis avatus, kindlasti pean vaatama ka seda, et kas ja kuidas, kui palju ma teen nähtavaks, kui palju mitte, et kas mul on võimalik üksikuid kategooriaid parooli alla panna või mitte. Kommenteerimise võimalus, kas ma jätan selle võimaluse, et kui kolleeg tahab mind kommenteerida ja midagi lisada, et oi, et see on väga tore, ma proovisin ka seda ja edutada, et öelda, et oi kui vahva, et ootan jälle uusi nippe ja nõkse või siis mina olen nii teinud, et siis ka vaadata seda, kas sellel lehel on kommenteerimisvõimalus ja loomulikult siis jagamine, et kas ma saan teda jagada siis ka nii, et ka koos kolleegiga näiteks oma arengumappi pidada. Kust ja kellelt saab abi? Et kes nüüd soovib arengumappi luua, siis tuleviku õpetaja võrgustik on loodud ja oma kogukond ja grupp, et kui keegi jääb ätta oma arengumappi loomisega, siis saab ta selle võrgustikuga liituda, saab seal küsida abi ja saab nõu, kuidas siis oma arengumappi teha. Ja tuleviku õpetaja koolitusprogrammi üks eelmoodul ongi arengumappi loomine ja seal on olemas ka kõik elektroonilised juhendid, näited, viited. Ja lõpuks siis, kuidas toetada oma professionaalset arengut tulevikus, siis ma arvan, et üks viis ongi see, et oman oma digitaalset arengumappi, jagan seda ja õpin teiste kogemusest. Ja nii nagu ka Margus siin lõpetas küsimustega, on juhtumisi ka minu ettekanne siin lõppemas küsimustega, milline on sinu õppimise arengulugu ja kas sina jäädvustad seda, kas sa õpid teiste lugudest, kas sa jagad oma õppimise lugu. Ja kui alguses oli mul õpetaja pilt, kus siis 20 aastat tagasi olin üksi oma mappiga, siis täna, ma arvan, et tänane õpetaja on siis näeb välja selline, on täiesti võrgustunud, jagab kõike oma kogemusi ja ei pea siis hoidma oma mappi üksinda oma sahtlis, vaid seda head kogemust on võimalik jagada. Aitäh teile ja kas on küsimusi? Et kui on küsimusi, antke käega märku. Äkki keegi teist tahab Vari esitatud küsimustele vastata? Kõik on selge. Ei ole, siis ma enne kui me Varjet veel täname aplausiga, siis tõepoolest need juhised leiate juba tegelikult saali ukse kõrval olevatest uudiskirja vahelehtedelt. Et enamik igalt slaidilt vähemalt üks tarkvara mulle tundus on seal nagu juhenditega varustatud. Ja ma küsin ise selle viimase küsimuse, et sa oled Pärnumaa Kutsehariduskeskuse arendusosakonna juhataja, et kui palju teil teie õpetajatel on digitaalsed arengumapid umbes, mis sa arvad olemas? Hea küsimus. Lugenud ei ole neid, aga julgen väita, et kusagil 15%. Oma kogemusest võib-olla nii, et me nüüd liigume selles suunas, et me küll pakume ka õpetajatel, hakkame pakkuma siis ka seda ühte lihtsat keskkonda, et kes võib-olla ei ole veel nii sinasõbrad arvutitega, et tal oleks siis kohe lihtne, millest alustada ja anname ette siis sellise, nagu sellise standardi, kust edasi liikuda, et see on meil küll plaanis.